Lawa Lagawng mare makau kaw nga dawn lat nga taw ai Lawa mare masha Salang Gam Awng hte Salang Langai hpe Myen hpyen gumshem dap ni kawn lam madun na matu woi mat ai kaw bawm hkala hkrum ai lam na chye lu ai. August shata praw 4 ya shana hkying 11 jan PM aten daram hta Lawa mare hte nau nsan ai shara kaw hkam bawm kabaw nna lam madun ai mare masha lahkawng gaw shingma hte lagaw lahtin ni hkra hkala hkrum ai hte Myen hpyen gumshem dap maga na marai 6 daram mung hkala ai lam hkam bawm kabaw ai hpang Myen hpyen gumshem dap ni gaw sanat laknak hkrum mara gap shadam ai lam nga ai re hpe mare masha ni tsun ai. Ya ten Myen hpyen gumshem dap ni gaw Lawa mare Lu Tsang jawng kaw shara la nga ai re, hkala hkrum ai salang yan hpe Myen hpyen gumshem dap ni tsi gawn lajang ya ai lam mung n galaw ai majaw, salang yan gaw tinang a dum nta kaw sha tsi gawn lajang la nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Lawa Lagawng mare makau mayan hkan shamu shamawt nga ai re majaw, mare masha ni yi sun galaw sha hkawm sa hkawm wa na matu mung, shim lam n nga hkrit tsang nga ma ai re hpe na chye lu ai.